Awe ta un dia hopi special. Awe eigenlijk nos ta celebrando cu nos como Aruba Marriott a ricibi un award. Anto e ta un really special award, es un award cu nos a haya eigenlijk entre 8000 propiedad rond di mundo di Marriott. Nos hotel a gana e award akinan y e ta un award eigenlijk cu nos a gana pa tur e trabou cu nos ta haci pa e comunidad di Aruba. Thank you so much. So we have selected the Aruba Marriott Complex to win this award and this is a super occasion for us. Out of 8,000 hotels, it's a great honor. Dus esaki eigenlijk ta un award hopi special y mi ta bisa tur aña, desde cu Marriott ta funda aki na Aruba pa 27 aña caba, semper nos a focus pa duna back na comunidad. Dus e ta algo cu nos ta haci simplemente di nos curason, pero e ta sinti nice pa wordo reconoci pa tur esaki cu nos ta haci. Y specificamente nos a wordo reconoci pa tur e efforts cu nos a haci den aña 2021 pa 2022. Y esaki specificamente ta focus hopi riba nos hobennan. Nos ta duna hopi stage pleknan kinan pa studiantenan local Aruba, diferente scol, dus di for di SPO, EPB, EPI, Universidad di Aruba, studiantenan cu ta na Hulanda. Nos ta tuma mas cu 100 stagiaires durante un aña kinan na Marriott, pasobra nos simplemente ta kere den e hubentud di Aruba y nos kier mustra nan e hospitality industry con e ta pa despues, ja, nan ta e futuro di Aruba, dus nos lo kier pa nan bin back Aruba y pa nan por traha cu nos y crece den nan carera cerca nos. On the 20th of November, please join us if you want to. I had Ruella to join me because I couldn't learn the name of the association in my head. So Ruella is going to say. Yes, Fundacion Ban Uni Man pa Cria Nos Muchanan. And that is a special brunch. Anybody in Aruba can join on the 20th of November for Thanksgiving. It's $59 per person. All the proceeds go to the foundation. And it's really, we can't have hungry children in Aruba going to school. So these are one of the things we do. But yeah, we are really wanting to make a part of this community in Aruba and do our best every day. So. Tambe mi kier bisa si cu si abo lo kier forma parti di un compania cu no ta simplemente di un trabou, pero un compania cu balornan, cu un di su balornan ta serve our world, duna back na comunidad. Nos tin diferente posicion aki nan habri na Marriott y nos ta invita pa aplica cerca nos. Por simplemente subi nos website marriott.com/careers. Bo ta busca Aruba, bo ta haya tur posicion cu nos tin habri, nos tin full time, nos tin part time, pero nan solicita, pero nan bo tambe por forma parti di un compania espectacular manera Marriott.